And let's begin. Choose your favorite character. Your first opponent is Bang. Be tough or be dead, big guy. Ready? Go. Round one. Fight! Round two. Fight! Next battle, versus Bass Brazil. Come on, Bass. Round one. Fight! Round two. Fight! Next battle, versus Terry, USA. Let's party! Round one. Fight! KO. China. Round one. サクサクいくぜ。 Fight! もう終わりかよ。待て。 Round two. Fight! Next battle versus my Japan. Round one. Fight! KO. もう終わりかよ。待て。 Round two. Fight! Next battle versus Yamazaki, Hong Kong. Round one. Fight! KO. もう終わりかよ。待て。 Round two. Fight! Pull yourself together. This opponent looks ready to kill. Stay tough and good luck. Welcome. Round one. Fight! KO. もう終わりかよ。 待て。 Round 2. Fight! Try again. KO. Next battle. Versus Krauser, Germany. Round one. I'll chisel your gravestone. Fight! Sleep well. Tomahawk! Tomahawk! KO. もう終わりかよ。 待て。 Round 2. Fight! Tomahawk! Tomahawk! KO. Congratulations! Well done! You sweat blood and came a long way. Now kick back, champ, till we meet again. Stay cool.